día. ¿Cómo andas? Bien, todo bien. ¿Cómo? ¿Todo bien? Dale, Facu. rápido por Asturiano. Mamacita querida. ¿Qué problema tiene hoy el árbitro, no? No. Mamita. No, es muy malo el árbitro. Es muy malo el árbitro, ¿eh? Muy malo.